Okugya SP Luke Mbuusi, omugambizi wa Pooriisi ahabwa Rwenzori East nagira ngu abashaija bashatu nibo bari omu nkomo bwanyima y'okubashanga batarikumanywa omuri Kasese. Those three suspected wrong people were picked and as I talk we have them here, investigations have started to understand who are there and they are coming from where and what do they do. Naagira ngu oihireho okukwatwa kw'abashatu aba, okwakira omwaka ogutwariza hamwe kugyenzire gye. Omushaki waitu ahikire n'aha Rwenzori Auto Spa ahi bataire fireworks. Omu linya rya Yesu, nkusabira buzima, bizinesi zagaana nkusabira mukisa. Happy new year, merry Christmas eyo yawedde and happy new year. Musanyufu nnyo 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 entering on the new year because it was not easy. Nitusiima Mukama twataha mwaka muhyaka. Ebyo kade tubireseeyo twebaza mukama kati tuyingidde 2024. Tine ensonga nshweremu omukazi nawedinga so I'm very happy for 2023. Kimu kyona nze kuwange kibadde burungi nsiimye mukama katonda nsaba neguno gwetutandise leero nagwo tugwitemu burungi. This year that has come in 2024 let people work hard government is there to support them. Twaza omuri Kanungu aba bajagwize okwakira omwaka 2024 obu barikureeba abeshongozi. Okukyamura oku kwizire kwayongyeramu amaani obu omuny'ishengyero wa Kanungu, Dokita Chris Baryomunsi aimukire nawe akeshongora omuri n'okubazinira. Aha shaaha mukaaga, fireworks ziteirwe. Gashakwa Gilbert Muhanguzi na Weza Wilfred.